ausencia en el amanecer que nace, un lienzo que se arma sin nada ni nadie, solo aquello que crece y se expande con el tiempo y las estaciones, las nieblas y los colores más enervantes, los contrastes más acusados y puros, los velos nubosos más irreales y efímeros, una palabra que cruza en mi mente, una nube, un verso. Fugitivos momentos que se encadenan al tiempo bajo un cielo irrepetible y profundo, enigmático y confuso. Las siluetas expiran tendidas sobre el horizonte, ensombrecidas, perfiladas contra un éter abovedado y cavernoso, intimista y difuso. Y el aire, ese aire que empuja todo lo visible, que descubre todo lo invisible, como en un caleidoscopio estelar, inquietante y profuso, melancólico y oscuro. Todo se desplaza contigo, lo que eres y lo que fuiste, lo que hiciste y lo que dejaste por hacer, lo que soñaste y lo que piaste soñar, mientras un ápice de ti crece hacia un futuro que al instante se convierte en tu pasado. Tiempo que veo borrarse mientras contemplo el espacio emergido. Tiempo que veo borrarse en mí. Navegar entre icebergs, cruzar sus estelas invisibles entre el azul cian de su cara de porcelana y su enorme raíz cristalina. Navegar como una hoja tibia y frágil sobre un torrente de calma y silencio, de olas imperceptibles pero ciertas, de témpanos caprichosos y extraños. Reconocer la vacua oscuridad que pintó de ceniza su clara armonía. Intuir, bajo su cielo ártico, el viento delator que lamió la tierra en los ignotos valles que diluyó la niebla. Saber que tu tiempo no es su tiempo, que su pausado avance pertenece a otro cosmos más simple, ajeno a tu circunstancia, a tu vertiginosa movilidad. Llenar de voces su vacío inesperado, con la boca del alma, que siembra el océano con su memoria. Asir el infinito, que como en un sueño alcanzas, temblando entre las velas enarboladas de sutiles barcos imaginarios. Refugiar la mirada sobre ese frío perpetuo y fingir que nada te da miedo, que el sólido movimiento que cruza helado el paisaje emerge y acaba en el mismo lugar que nace.
aunque soplen aires de inexistencia. Navegar sobre el mar, como se navega sobre la soledad del mundo, náufrago en la mirada ajena, sobre una gélida barca y sobre un mar tan y tan profundo. Desear escapar de todo lo que somos en la evasión del momento. Seres de agua entre un laberinto de cristales huecos, sin órganos, sin espacio y en la libertad del tiempo, como un ojo incorpóreo que fluyera al compás del cielo, tímido entre la penumbra, bajo el firmamento, pero tan real como el despertar de un sueño. Encontrar bajo la tormenta la respuesta a la pregunta que jamás te hiciste y creer que nada importa frente a ese desorden que de ningún modo concluye, que te arma y te encauza, que te desarma y te confunde. Perder entonces el camino que sustenta tu cuerpo reflexivo y viajero, siendo el final de uno mismo. Y así, mientras todo se sucede y los azules halos de la indiferencia se alejan sobre un horizonte de plata, mientras el cielo y las estrellas se mecen sobre las olas que danzan, otros gélidos cuerpos avanzan, azules halos que a veces se perfilan y otras se extinguen arañando la frialdad que los confiere. ¿Quién no advierte, pues, ese otro universo tan simple, donde los hielos solo son agua sobre el agua? ¿Quién no advierte ese otro espacio tan humilde, donde lo simple se asemeja a lo imposible? Infinitas formas de una sola palabra. Así es la vida, que nace con la lluvia y que después se marcha.
diferentes formas que te devuelven la pausa del universo, que atraen hacia sí los extraños espejismos del invierno. En su mundo, todo lo que nace forma parte de un verso, el verso que se desliza bajo las auroras en silencio, el que hunde las palabras vacías bajo el hielo. Sentir que algo indescriptible se oculta en sus reflejos, en apariencia un profundo lugar que no entiendo, un alma que te mira y que te habla por dentro, una doble realidad que en realidad no la distingo de lo que sueño. Escribir entre sus muros, con la pluma del viento, aquello que tiembla tras los ojos del ser en el que me encuentro. Renglones que caerán invisibles con el paso del tiempo, junto a los azules cuerpos que dejaré olvidados bajo la luz de un pasado disperso. Nada en la muerte se heló tan sublime como en la postrera agonía de los témpanos. Es allí donde vierten su circunstancia y perecen, aunque en el mar persistan deshechos sus azules.
idea que se presiente, el murmullo, la mente, en el rincón del tiempo, sobre la roca perenne, miro y veo lentamente el pasar de las aguas, volubles y espontáneas, cauce en su movilidad o cuna en su estática simiente. En ocasiones, trueno del estallido, en otras, espejo y reflejo. Las mil caras de un mismo elemento, un paisaje que fluye y se transforma, una metamorfosis en cada líquido segmento. Y disgregada, corriente arriba, curvada y turbulenta en el preámbulo de su caída, suave y sedosa en su vuelo, y por último, volátil y vaporosa en su último aliento. A veces, una luz de afilada presencia en la linde del aire que la envuelve, otras, un universo de gotas en armonía, de fibrosos y rotos hilos rutilantes, por entre rocas espesas y musgos caducos. Poema que flota sobre sus lagos, el que dibujó el tiempo que transcurre, el que sustrae la esencia y la simplifica en ondulantes curvas que nos hacen mirar al foco de su esplendor, al origen que urdió la trama de sus formas, el que perdura más allá del espejismo que admiramos. Aguas que pasan o quedan, que duermen o despiertan. Aguas entre el aire y la tierra, que nos ahogan o nos liberan. Estelas que arrastran fuera de nuestras vidas los oscuros colores que nos niegan. Ángulo en el camino, en el que vivo las aguas que persigo. Entre los claroscuros de las horas, entre los insondables lamentos de los deseos que no llegan. Ángulo, donde dibujar torrentes difusos e iluminados, donde arrancar a veces una sonrisa de entre los labios, otras, una lágrima de tristeza olvidada. Ángulo, de gotas arrastradas en los tenues ocasos, donde el tiempo no razona. Espacio, donde la idea se presagia, donde habita el murmullo, donde nadie me halla.
pasos en soledad, sendas que cruzan el olvido, nubes de mármol, nieblas de instinto, huidizos rayos que deshacen la luz en cálidos mantos de térreos colores. Y aquellos árboles, difusos, alineados, alveolados y desnudos, o también los otros, los disgregados y oscuros, que se perciben como en una secuencia de fotogramas antiguos, proyectados una y otra vez sobre la rizada superficie de una pantalla imprecisa. Fibrosas ramas que surgen sombrías o rutilantes, como esqueletos atormentados y fríos, como trazas de luz en lo dorado. En la esencia que brota se refugian los árboles, un alma impropia que se muestra y lo sustenta en las horas del ocaso fortuito, un tiempo donde el sol respira su aliento ígneo y espeso, lapso en que las sombras pincelan con su vacío, donde la nostalgia, alba y brillante, nubla todas las cosas y la pausa detiene la senda del inhóspito caminante. Es ahí, en esa hora, en ese instante, donde el suspiro duerme el tránsito frenético de la vida, donde cada sentimiento ocupa su lugar y el espíritu errante, que a veces perdemos, se perpetúa latiendo al compás de la tierra. Se camina entonces sobre las hojas secas, sobre el otoño que se expande hacia la antesala de un invierno próximo. Se piensa en muchas cosas y de repente en ninguna. Sentimos que cada huella nos conmueve, que nos transforma en seres más humanos, más sensibles e intrascendentes. Vivimos así los reflejos, los colores y el agua, el cerúleo universo, el camino y las vaguadas, pero también los anhelos, las emociones y las esperanzas que yacen suspendidas sobre los dorados filamentos que la muda palabra del tiempo reflexivo guarda. Son esas tardes, aquellas que aparecen y desaparecen de la misma forma, las que surgen con la emotividad del momento, como un consentido paréntesis lingüístico en el global de una obra, como una sola palabra en una frase magistral, como un punto luminoso al borde de la simetría arbolada y difusa de las aguas de un lago, las que recordamos con mayor sencillez. Aquellas que revierten en nosotros el mensaje de un tiempo vivido. Una añoranza se escapará gritando entonces el verso que abandonamos en un pasado, la grieta que se abre al verdadero sentimiento de lo que fue y no perduró, de lo que quedó anclado en esas pequeñas cosas que no concluyen y que nos acompañan flotando en el mar de la existencia. Consciente de lo inconsciente. Aunque el invierno ofusque el preámbulo del otoño en el que vivimos, siempre vendrá una nueva primavera con el canto de todos los colores posibles.
Me mantengo mudo mientras me aproximo hacia un sueño lejano. Me paro con el último latido y atiendo al infinito. El efímero momento que transformará el desierto en un paño de luz se acerca intransigente. Giro en círculo, el amplia panorámica me rodea. Estoy en otro mundo, en otro planeta, cuyas leyes naturales me son ajenas. Espero a que todo se suceda con la impaciencia del descubrimiento, agitado por el esfuerzo de caminar, lenta y pesadamente, sobre el filo de la incertidumbre. Los matices nacen entonces extenuantes, limpios y definidos. El éter se oscurece sumido en un azul profundo, seco y espeso. Los ocres, los amarillos y los rojos se estratifican en un grito de color envolvente, y las ondulaciones anaranjadas se abren paso más allá de los sentidos. Los tonos cobrizos deambulan ahora a ambos lados de las dunas. Las líneas se perciben como perfiles simples y ordenados. Cóncavas sombras ocultan los espacios inimaginables, pozos ardientes de gránulos invisibles, atrayentes, necesarios. La armonía gobierna la luz y la esparce sobre el manto aterciopelado que se asienta extendido bajo sus rayos. Un viaje sobre el rostro cambiante del desierto, una huida prefabricada que te inserta en la calima que emerge de la nada, del vacío más absoluto. Aquí no existes, no eres nada. Tan frágil como el pétalo de una amapola, tan pequeño que hasta la piel te queda grande, tan humano como breve. La soledad me recuerda la inmensidad de este mundo, agreste y retorcido, y susurra mi nombre con su boca de arena. Camino emboscado por entre las hirvientes olas, vacuo trecho sin destino, que hiero con las huellas que emanan de mi trémula sombra. Nadie sale indiferente de sus tierras, de su pobre vegetación, de su calor sofocante o de su frío intenso. El desierto se sufre pero se ama, porque aquí hasta el espíritu más pobre se ve sacudido por su inmensidad, por su naturaleza indomable, por su esclava libertad. Y digo esto porque a pesar de que se abre a nuestro entero capricho, a pesar de que nada nos limita en la senda imaginaria que decidimos seguir, siempre estamos subyugados a la prisión de sus arenas.
espacios anónimos, paisajes, magnitud, reductos inusuales donde crece la singularidad, donde se forja el alma y el espíritu que nos aborda, donde la humildad nos sorprende y el egoísmo cae desquiciado, deshaciéndose entre lo insondable de un mundo de rocas, de agua, de cielos, de abismos y auroras. Espacios ausentes, sin caminos, sin distancia alguna que limite el alcance de la mente sobre sus imperfectos trazos, ni tan siquiera aislados horizontes que concluyan con la imaginación que se desborda. No hay fronteras ni prejuicios que ensombrezcan la verdad que a veces evitamos. Nada importa en ellos, pero todo importa. Las preguntas olvidadas que crecen bajo el azul intenso de sus cielos penetrantes, de sus noches exiguas y extrañas, de sus estrellas y su luna que responden calladas. Espacios donde el aire se llena de empeño lanzando mi espíritu contra las vaguadas más oscuras y lejanas, espacios de mi terrenal deseo, en un esfuerzo inútil para muchos que me hace sentir la diferencia entre lo auténtico y lo superficial, entre lo soñado y lo real. Espacios donde seguiré avanzando para llenar mi existencia de sus lazos inmensos en un tiempo que algunos interpretan como complicaciones, tiempo que otros denominan acertadamente vida.